29, 4 minutes and 20 seconds. First quarter. 12-9, 12-9. Tonowas. Tonowas versus Xavier High School. 33-23. Xavier. Chikanja shoots. Oh, 2 points. 41-23 Xavier. 46-25, Xavier. 3:30. 60-35. 37 seconds remaining for the last quarter. Number 21 shoots. 60, 37. 10 seconds. Sports game. Nice game, nice game. It's a sports game.